Bonswar e byenveni pour Tet a Tet. Ozordi nou size se lazenes e langazman lo nivo nasyonal. E dan stidyo avek mwan, i fer mwan tre gran plezir pour akeyir en zenn garson tre koni, tre angaze lo nivo nasyonal. In osi ganny bann ekspoze enternasyonal. Sa i Trevor Louise. Bonswar, Trevor. Bonswar. E parey mon'n dir, tre angaze, tre koni, ou fondater, anfet, fondater e osi chairman lasosyasyon Stand Up, Step Up Seychelles. An se moman, ou pe etidye lalwa, e ou osi en manm lo board CEPS, e osi en manm Global Shapers. Tre angaze, savedir. Wi, wi. Ki ou annan letan pour partaz tou sa la, ki mannyer ou partaz en pti pe ou bann letan? I en pti pe difisil, me selman letan ou annan lanmour pour keksoz ou kapab delivre. Akoz sa lanvi pour partisipe lo nivo nasyonal koumsa? I annan nesesite. I annan nesesite akoz i annan bokou, parey ou tande bokou negativite otour lazenes. E ou war bokou, dan lepase sirtou mon'n obzerve ki annan bokou bann fiy ki vin devan. Alor nou dir, why not, konman en garson, montre ki actually nou, konman bann zenn garson, nou osi nou kapab fer diferans dan pei. I annan bon pe zot, savedir. I annan bon pe nou, i annan bon pe nou, wi. Zisteman, ou progranm tre popiler, Stand Up, Step Up Seychelles, i fer en ta tapaz, letan i ti konmanse 4 an pase, e la 4 an apre, eski ou santi ou'n fer en diferans atraver sa progranm? Definitivman, konman lasosyasyon, nou travay bokou, ok, i pa zis mwan, me nou annan en team, ok, e nou ganny bokou sipor osi, and mon konnen, mon konfidan ki nou pe fer en pe travay dan Sesel. Aktyelman la, nou'n submit, parey mon'n dir, en cabinet paper, ok, ki kot Attorney General pour ede pour revwar lalwa an se ki konsern bullying. E mon swete ki at least avan mon step down konman chairperson, sa lalwa kapab vin an plas. Selman letan ou'n get progresyon sa size bullying, ou'n vwar i annan sanzman konportman dan sa 4 an? I pou en pe difisil pour mwan dir ou wi, i annan sanzman, me selman dapre nou bann, pa resers, me plito dapre nou bann enteraksyon ki nou fer ek bann lekol, nou war ki i annan bokou plis dimoun ki aware lo sa size bullying, e bokou zenn ki vreman konnen ki zot drwa e ki zot devret fer, kote pour zot ale si zot pe ganny bully. Sa mon kapab dir nou'n fer, nou'n kapab amelyor, ede amelyor en pe sa bann keksoz koumsa. Nou toultan dir, anyway, persepsyon, koze, ou konnen, i difisil pour anmenn zenn ansanm, pour angaz zot, eksepte kekfwa si nou pe fer sport, si nou pe fer ladans, mon konnen zot aktif dan bann size lanvironnman. Me selman dan lezot keksoz, parey letan nou pe koz bullying, en size nou pou konsider li plito sosyal. Ki mannyer in ete pour angaz bann zenn avek lasosyasyon, avek zot bann travay? Aktyelman, letan nou ti konmanse 4 an pase, mon pa pou dir i ti difisil, akoz nou ti annan en ta zenn ki ti montre lentere. A sa letan ti annan bokou bann videos ki ti pe sorti lo rezo sosyal, e ti annan bann lensidan ki ti annan lenpak nasyonalman osi. Ok, mon krwar si nou pe mazin an 2016, mon krwar nou pou konnen ki mon fer referans avek. E la ki nou'n war bokou zenn in vin devan, ki annan ki dir ou koumsa zot in bully dan lepase, e i annan ki'n viktim, i annan ki'n zis bystanders, me selman zot pa'n kontan ditou ki pe pase, zot in vin devan. E lasosyasyon letan ti ganny formen, i vreman enteresan, ti en group nou bann zenn ki ti pe diskite, e mon ti ganny dir, nou bezwen dimoun pour take lead, nou bezwen figir, nou bezwen dimoun pour kapab fer keksoz marse. Nou menm nou take the lead, mon dir, why not, nou kree en lasosyasyon, e nou fer en pe tapaz pour montre zot ki nou serye, e i annan en group nou zenn ki aktyelman pe fer diferans dan pei. I enteresan letan ou'n dir pe rode lekel ki pou vin devan. E la i vin en defi sa, letan nou swazir lekel ki pou vin devan, akoz pa bokou dimoun, i annan bokou dimoun ki asiz deryer, i fer bokou tapaz, me selman pour li vin delavan, i en pti pe difisil. Akoz ou'n vwar sa fasil pour ou? E akoz zot in swazir ou, anfet? Aktyelman, mon en zenn ki'n aktiv en kantite dan lepase. E mon ankor aktiv ziska prezan. E mon'n pas atraver bokou progranm ki'n ed mwan kapab ariv kot mon ete ozordi. E mon mazinen petet se sa ki bann lezot zenn in war konfidans pour zot kapab dir mwan, be why not take the lead lo la? Me selman, ou agree pour dir pa bokou zenn ki kontan pran sa bann rol leadership. Wi, definitivman, i pa en keksoz ki fasil, me selman, si ou annan en pasyon, ou annan en vizyon, ou pou fer keksoz marse, e ou pou step up, e ou pou vin devan. Zisteman. Ou'n koz lo sa kote angaz zenn, bullying, zot in kapab, dan sa 4 an ki zot in ansanm, vin fer en prozedlwa, propoz en prozedlwa, ki pou deal avek sa zafer bullying dan pei. Ki mannyer sa travay in ete, sa prose? E ki zot pe propoze? Sa prose li menm li, i enn ki nou'n fer li an konsiltasyon. Ok, nou'n fer an konsiltasyon, savedir nou'n sey fer li atraver Departman Lazenes, ok. Nou'n fer li atraver bann dimoun petet ki kalifye, ki pa neseserman dan lasosyasyon, me selman zot annan serten degre. Parey nou'n pas atraver kot bann avoka. Nou'n koz avek de trwa dimoun ankor, petet ki annan serten nosyon lo ki mannyer nou kapab anmenn en cabinet paper. E nou'n ganny serten propozisyon. Alright? E parmi sa bann propozisyon, sete pour revwar nou Children's Act aktyel. Ok, ki mon aprann i annan en komite ki pe travay lo la. E sete osi pour fer Sesel premye pei dan Losean Endyen ki ti pou kapab aktyelman anmenn sa bann provizyon dan zot lalwa. And dan nou propozisyon nou ti pe dir ki at least nou kapab protez nou bann bystanders, ok, setadir bann dimoun ki pe gete letan dimoun pe ganny bate, zot zis la pe gete, protez nou bann ansenyan, protez nou bann zanfan, e protez bann dimoun parey nou pe koz lo cyberbullying, ok, bann bullying ki pe arive lo rezo sosyal, annan bokou la, e nou napa en lalwa an plas ki pe cater pour sa bann keksoz koumsa. Nou pe koz lo bullying verbal, bullying emosyonnel osi, ok, malgre i en pti pe difisil pour kapab prouve, me apre nou pe koz lo bullying fizik. Ok, aktyelman lalwa pe koz lo physical assault, bann keksoz koumsa, me selman i pa pe kouver spesifikman bullying. Alor sa lalwa li, sa Nou ti pe propoze ki sa i vin an plas, wi. Ou satisfe avek zot travay? Nou satisfe avek travay, byensir, i kot Attorney General, alor mon swete ki si zot pe travay lo la, zot a kapab fer en konsiltasyon avek lasosyasyon osi, pour nou kapab konnen vreman ki pe pase, ou petet, why not, fer en konsiltasyon avek piblik pour ganny input osi. Mon konnen ti en size konsern letan ou ti konmanse 4 an pase, i ankor pe kontinyen. Ki bann lezot size ki ou pou dir an se moman i konsern zenn, i afekte zenn, e ki zenn i devret pe koz lo la? Sirtou an sa ki konsern bann size sosyal. Nou pe koz lo, definitivman drog i premye. Ok, nou pe koz lo labi, labi. Pa zis zanfan, me i annan bokou nou bann zenn ki pe ganny abize, pa pe vin devan, pa pe koz lo la. Nou pe koz lo ledikasyon, ledikasyon osi enportan, akoz i annan bokou nou bann zenn ki zot right to education pe ganny vyole, ok, dan en fason ou en lot. I annan bokou size ki pe arive lo kote sosyal, laspe sosyal dan pei ki nou pa pe koz lo la, e bokou nou bann zenn pe ganny afekte, e nou pe viv avek as if i en keksoz ki normal, as if i en keksoz ki nou sipoze zis aksepte. And i vreman sagrinan letan ou pe gete, en. I annan lekol ki ou pase, ou pe koz avek zenn manrmay, ou pe realize keksoz i difisil dan kominote osi, letan ou pe koz ek zenn, lobzervasyon ki ou pe fer, ou konpran, i annan keksoz ki la deor, i sagrinan letan ou pe gete. Me selman i annan kanmenm serten bann kad nasyonal ki la pour anpare, nou konn sosyal, nou konn NCC, nou konn tou sa bann lezot kad ki dan pei. Zot fer serten travay. Ou santi kekfwa i annan en mank, oubyen zenn ki pa pe vin devan, zot napa lentere, zot napa vizyon, zot pa le rod sipor, oubyen napa sipor pour zot? I annan sa kad, me mon krwar petet lafason ki mannyer nou pe delivre, ouswa nou pe enplimant nou bann progranm. I byen ki annan resours, i byen ki annan en kad, me selman si nou pa pe fer li dan en fason ki efektiv, alor i pa fer sans ki la. Ou pe ganny mwan? I pa en problenm ki zenn i bezwen vin kot ou. Definitivman lazenes pa pou zis dir ozordi mon pe ganny abize, mon pe al koz ek en dimoun laba. I pa koumsa. Nou bezwen fer sir ki annan bann mekanizm an plas ki pe kree lanvironnman pour nou bann zenn kapab vin devan. Ouswa nou menm nou kapab idantifye lekel sa bann zenn ki pe pas atraver sa bann sitiasyon koumsa. Sipor. Sipor, mon pou dir petet i annan ki la, me selman parey nou pe dir, si nou pe koz lo kote NGOs, i annan bokou NGOs ki pe ofer servis, me selman funding i en issue. Ok, funding i en issue. Capacity building osi pour sa bann NGOs parfwa i en issue. Apre osi, nou bezwen realize, si nou pe koz lo kote NGOs, i annan bann, nou travay nou, ok, nou fer as a hobby, nou fer sa akoz nou annan en pasyon pour fer, me selman parfwa i difisil pour fer li dan son totalite. Ou konpran, akoz ou osi ou annan lezot keksoz, ou annan lezot komitman, me an term bann dimoun ki petet pe ganny en saler pour fer zot louvraz, mon mazinen petet si zot ti al en pti pe beyond, ou konpran, pa zis travay ant 8 er, 4 er, ouswa pour, mon pe dir, mon pe travay zis mon 6000 roupi ozordi, mon pa pe al an plis ki sa, petet si nou pe ganny, akoz bokou fwa, en keksoz ki mon'n realize avek bann dimoun ki dan serten louvraz, se akoz nou pe travay akoz nou bezwen saler. Ok, nou pa pe fer li avek en lanmour, nou pa pe fer li avek en pasyon, nou pa pe fer li akoz nou anvi, me akoz nou bezwen sa larzan. Sa osi i zwe en gran rol. Ou en manm board CEPS, parey nou pe dir, diferan NGOs i anrezistre avek zot. Bann zenn, ou dir i annan bokou ki pe travay avek zot, ki donn zot sipor. Eski zot konnen sa bann NGOs i egziste? Eski zot akse sa bann NGO? Eski i fasil pour zot akse sa bann NGO, zot vizib? Mon pa pou kapab koz lo tou sa bann NGOs ki la deor, me selman si nou koz lo Stand Up Step Up, mon mazinen nou fer bokou marketing dan bann lekol, nou vizib lo rezo sosyal, bokou fwa zot war nou, zot tann nou lo radyo, swa lo televizyon. So nou sey fer nou mye. E mon konnen ki annan bokou lezot NGOs osi ki pe ganny lead par bann zenn, ki pe vreman fer bon louvraz an se ki konsern travay avek lezot zenn pour ede ofer bann servis. Me selman, i pa toultan ki ou kapab dir, be i annan NGO ki sipoze pe tackle sa issue ki pa pe fer. Petet i pe fer, me pa pe ganny sa sipor osi, ou konpran? Parey mon dir ou, i annan landrwa ki mandate pour fer serten louvraz, me zot pa pe fer osi. Alors, i kree serten difikilte pour bann NGOs kapab travay osi. Me selman ou krwar bann zenn antre zot, zot devret pe organiz zot lekor parey ou? Ou ti en dimoun ki ti ganny bully, oubyen ou pa'n ganny bully, oubyen ki mannyer ou'n konmans Stand Up Step Up? E eski bann zenn ki kekfwa zot pe ganny afekte avek en serten size, ou krwar zot devret organiz zot zot menm, antre zot? Definitivman, i annan en nesesite pour zenn kapab vin ansanm. Sa laspe pour vin ansanm, me selman an tou ka, sa en keksoz mon kapab dir ou se ki letan i annan en keksoz, en sitiasyon ki pe afekte zenn, toultan nou pou war zenn i vin ansanm, ok? I annan toultan sa gathering ki ganny fer. E sa mon mazinen i en keksoz ki normal antre bann zenn. Me selman, bokou de fwa i difisil pour war sa dimoun ki pou ede pour anmenn sa issue, sa konsern, lo sa lot nivo. Sa ki petet i en issue parfwa. Alor, vwala, kot nou bezwen ekip zot avek bagaz pour zot kapab fer sa. Bagaz pour kapab debrouye pour zot menm. Ki anfet anmenn mwan lo sa lot kestyon ki annan pour fer avek ou rol, ou ti enn bann zenn ki ti reprezant distrik Anse Etoile lo konsey, lo Lasanble Zenn Sesel, ou manda 1 an, 2, 3 lannen pase, e apre sa ou'n lo board, byensir nou pa pou koz lo la, ou'n servi de manda lo board SNYC osi. Letan ou'n antre dan Lasanble Zenn, ki diferans ou santi ou'n fer? Ou konnen Lasanble Lazenes i annan en manda 1 an. Dan sa 1 an, napa gran zafer ou kapab fer. Ou pe meet once a month, ok? E i annan issue, i annan konsern ki petet ou anvi anmennen, ou anvi table mosyon, me selman ou annan lezot distrik, ou annan lezot lekol osi ki pe table zot mosyon. So pa tou le Sanmdi ki ou pe fer ou meeting, tou le mwan ki ou kapab table ou mosyon. E ou seye fer diferans, me selman letan ou pe get striktir Lasanble Lazenes li menm, letan ou table mosyon, sa mosyon i ganny anvoye kot sa departman ouswa sa minister konsernen. Par egzanp, si nou pe koz lo en issue ki konsern drog, i pou ganny al kot Minister Lafanmir, ouswa petet kot Home Affairs ou sa minister konsernen, depandan lo sa mosyon. E bokou de fwa, i depan lo repons ki ou gannyen pour kapab dir, be, ok, mon mosyon in successful, malgre ou mosyon i pase dan Lasanble, me eski in ganny pran an konsiderasyon, eski i pe annan en lenpak nasyonalman an term sanzman polisi, sa ki Lasanble Lazenes i devret pe fer. Me parfwa i difisil pour fer sa pandan 1 an, akoz pandan sa 1 an ou ankor pe familyariz ou lekor avek sa prosesis, ou konpran mwan? So, parfwa i difisil pour kapab dir, be, ok, mon'n fer diferans dan 1 an, akoz mon'n fer sa. So, basically, letan ou pe gete, malgre zot pe dir ou i en progranm edikasyonnel, kontribisyon ki ou pou fer i minim. Savedir ou pa santi ou'n fer keksoz, mon'n fer diferans. Lekel keksoz pertinan ki ou mazinen dan sa 1 an, ou satisfe pour dir, be, ou konnen, mon'n akonpli sa, letan mon'n reprezant distrik Anse Etoile? Mon pa pe mazinen, en pe letan pase depi. Selman ki nivo langazman ou ti annan avek zenn lo nivo distrik? Definitivman, si ou pe al asiz lo Lasanble Lazenes, ou bezwen pas atraver en District Youth Committee. So, ou bezwen annan en komite kot ou pe diskit ou bann issues ki annan dan distrik, e ou annan zenn ki pou apros ou, swa lo Facebook, swa ou pou ganny en pti text, swa ou pou ganny zenn ki pou koz avek en lot zenn, ou konpran? Me selman parey langazman ki ou pou annan anver distrik, anver tou zenn, ou pa pou zanmen kapab war tou zenn dan sa 1 an. Ok, i pou difisil. E letan ou bezwen en komite, ou bezwen en komite apre ler travay. So petet ou fer 1 hour, ou pe koze, ou pe diskit bann issues ki ou krwar, e komite i panse i bann issues ki pertinan. Alors la ou sey table en mosyon pour sey anmenn devan. Ouswa nasyonalman, parfwa i en pe difisil, parey mon pe dir ou, pour zwenn ek tou zenn, me selman nasyonalman, letan ou pe gete en issue ki pe fatig, ouswa ki pe annan en lenpak lo nou bann zenn, la ou sey table en mosyon. Me i pou en pe difisil pour mwan recount en keksoz ki petet in, mon kapab dir mon'n fer gran lenpak lo la. I en platform nasyonal, parey nou dir, kot bann zenn, i en progranm edikasyonnel, wi, me selman bann zenn i ganny sans partisipe dan zot lavi, koz lo bann size ki afekte zot, ki enpakte lo zot, e rod solisyon. Savedir ou pe dir, ou pa krwar i annan rezilta apre sa bann mosyon ki zot table, ki al kot bann diferan departman? I annan mosyon ki'n anmenn rezilta. Par egzanp, mon rapel Msye Nadir Zialor ti anmenn en mosyon kot i ti pe dir pour bann dimoun ki annan dezabilite. At least mon mazinen, mon krwar se sa zot in met lalimyer apre dan bis, kot in kapab peze buzzers pour zot kapab aret bis, pour bann dimoun ki sourd, pour bann dimoun ki petet pe ganny, ki annan dezabilite vreman. E mon konnen i annan en lenpak ki SPTC in enplimant sa dan zot bis. Me selman, mazorite letan, letan mon zwenn, mon ti lo dezyenm cohort, letan mon zwenn dezyenm cohort, ti annan bann mosyon ki nou'n table, ki annan bann cohort avan ki'n anmennen, ki nou pa'n ganny repons lo la. En kote letan ou ladan, mon pou dir ou fransman, ou santi ou petet en pe fristre, ou pe dir, be mwan mon en zenn, mon pe anmenn mon serten mosyon, i annan en nesesite, akoz sa i sa platform ki nou la pour nou diskite, me i annan bann minister, departman, ouswa lazans ki pa pe rann ou sa repons, e ou demann ou lekor, eski zot pe valoriz nou lazenes, eski zot pe annan respe pour sa lenstitisyon ki nou ladan, vreman. Me selman, a en serten nivo, i annan bokou pou argue pour dir koumsa i pa en platform politik ki byen, e i pa sipoze osi, me plito en platform edikasyonnel, me nou pa kapab restrikte sa platform pour zis dir mon pe vin ganny en skill ki mannyer pour koze, ki mannyer pour fer resers. Nou devret at least, i devret sa platform kot zenn i devret pe fer en diferans nasyonalman. Ou krwar i devret annan en lot platform en pe parey, oubyen ou santi sa enn i sifi pour donn ase zenn ekspoze, parey nou dir. Lasanble Lazenes aktyelman, si i ganny revwar son striktir li menm, i sipoze sa platform nimero 1 dan Sesel kot zenn i devret pe voice out bann issues ki konsern lazenes, ok? Me si, akoz i annan 17yenm cohort, mon krwar in fek swear in la, apre 17 an, i annan nesesite pour revwar, ok? Ki mannyer keksoz i ganny marse. Me selman, sinon, definitivman, Sesel i devret annan en lot platform kot zenn i kapab pe anmenn bann keksoz, bann ki pe annan lenpak lo nou. I devret annan en platform pour nou kapab voice out. E nou pa devret esper Lasanble Nasyonal MNA tabli en mosyon pour nou dir, bon, ok, koz pour nou en kou laba. Ouswa esper Lasanble Lazenes, si en zour en minister deside i anvi enplimant sa mosyon, ouswa i anvi pran an konsiderasyon, la pour dir vreman lazenes pe ganny ekoute. I devret annan en platform ki zenn i devret kapab pe voice out zot bann issues, e sa bann issues i ganny petet table as a position paper, ki then you take government or sa bann enstitisyon neseser to task. Lekel ki konmans sa platform alors? Ou annan si lo lekel pour mobilize? Well, I suppose en zenn i devret step up e dir, be ok, nou pe al konmans kree sa e nou pou fer li. Pour zenn, par zenn. Pour zenn e par zenn, ou konpran? Sinon, si Lasanble Lazenes pa pe revwar son striktir, then i devret annan en platform ki at least pe voice out sa bann issues. Pour pli pouse kekfwa pour fer. Pour fer, wi, definitivman. Zisteman, si ou ti pou sanz en keksoz, mon konnen ou'n pas atraver, parey nou dir, ou pa pou koz lo rol konman en manm board ki ou nepli, me selman ou ti servi de manda. Si ou ti pou sanz en keksoz, kwa ki ou ti pou sanze avek sa Lasanble Zenn? Parey mon dir ou, son konsep i la, me selman mon krwar nou devret revwar striktir. Propozisyon petet sa, is just more thinking at the top of my head right now, se why not fer li en pti pe pli demokratik, kot nou envit zenn pour partisip dan eleksyon, kot zot ganny elekte. E baze lo la, i ava donn zot en pti pe plis pwa. Ok, konman en zenn onorab dan Lasanble Lazenes, zot annan en pti pe, zot annan en pe kredi, ou kapab dir, ou konpran? Zot kapab anmenn serten mosyon ki nou kapab dir zenn ki'n elekte mwan la, e mon pe debout pour sa zenn, e mon pe travay pour sa bann zenn. E alafen di zour, zot a kapab table bann mosyon, mon mazinen, e letan zot pe table mosyon, zot a kapab petet, atraver sipor ek medya, pibliy zot bann mosyon, e pibliy repons ki zot in gannyen avek bann departman, e si zot pa ganny okenn repons, then take the departments ouswa MDAs to task. Ou konpran? Kot ou met en pe presyon lo zot pour dir, be ok, be la la, en group zenn in war sa konman en priyorite, konman en problenm, me selman zot laba zot pa pe donn nou en repons. Vreman. E son kantite letan, ou ti pe dir en an, en an, definitivman i pa pou ase. Definitivman i pa pou ase. Mon konnen enternasyonalman, i annan pei ki fer li pour en an edmi, kot en group i vini, zot kapab familyariz zot lekor ek sa prosedir, ki mannyer sa Lasanble i marse. E apre en an edmi, en lot group i sorti, lanmwatye Lasanble i reste, lanmwatye i ale, kot at least i annan kontinite. Mon konnen definitivman i annan nesesite pour revwar sa konsep li menm. Ebyen, si Sesel, letan nou pe koz zenn, nou al ziska laz 35 an, an term laz bann dimoun ki pe asiz lo Lasanble Zenn, eski ou santi li reprezantatif tou group zenn Sesel? Mon pou dir petet i napa en restriksyon lo laz li, me bann zenn ki vin devan, ki pa neseserman ki bann zenn ki profesyonnel, ki pe travay. Nou pa bezwen zis profesyonnel Lasanble Lazenes. Definitivman, nou kapab annan en reprezantasyon manrmay lekol, in islands, me selman osi ti a bon kot nou get bann laz, bann zenn ki pe vini pour kapab fer, pour kapab koze, pour table. Zenn ki annan leksperyans, i pou konnen kwa ki pe fer fas avek, espesyalman si en zenn ki pe travay, si en zenn ki petet i, why not nou ganny en manrmay ki annan serten laz ki vini, ok? Why not ou ganny en dimoun ki pe lapes, en zenn manrmay ki pe lapes, en zenn ki dan biznes. Konmsi ou fer li reprezantatif, ke nou pe tous tou sekter dan Sesel e tou zenn ki pe aktyelman sorti dan sa bann diferan sekter osi. I annan nesesite, parey mon pe dir ou, pour nou revwar sa fason ki mannyer Lasanble Lazenes pe operate right now. Me si sa pa pe ganny revwar, then nou bezwen vin ek en platform kot zenn a kapab voice out zot bann issues. Ou'n dir keksoz enteresan, zisteman, pli boner ler mon'n dir, ou dir konnen bann zenn i tre angaze dan spor, dan ladans, dan lanvironnman, me selman i annan serten size ki zot pa touse, ki zot pa enterese avek, parey nou pe dir, bann size sosyal. Ki nou fer pour fer zot enterese? Ki mannyer ou, akoz i bann keksoz ki konsern zot direkteman, ki mannyer ou angaz zot dan sa ka? Bokou fwa, i annan pour fer avek ledikasyon, ok? Si ou pa konnen kwa ki ou pe fer fas avek, pour ou it's the norm, pour ou i ok, then ou pa pe war en issue. Me si ou pe ganny edike pour dir, be sa ki la i mal, i pa merit koumsa, i devret ganny fer dan lot fason, alor sa ou a konnen pour dir, be ok, sa ki mon pe pran laba i pa bon. Ou konpran mwan? E bokou fwa, petet bann issues ki nou pa pe war, parey nou pe koz, si nou pe koz lo drog, lo lalkol, petet i annan sa, i pli tabou. Kot si mwan ozordi mon pe koz lo kanabis, sa bann boug i met mwan lo Facebook, i dir, be ozordi mwan, mon war kanabis i bon, taler lot dimoun i konmans abonn mwan, ouswa petet si mon pe koz lo rape, si se rape, i annan dimoun pou dir non, be pa koz lo la, i pou sorti dan en kalite fason, ou konpran, tousala i annan. Petet ki se sa bann rezon ki ou war i annan zenn ki petet i anvi vin devan, me selman i pe per, parski lasosyete pa pe kree sa lanvironnman pour li kapab avans devan ek son bann issues, wi. Nou pe koz zenn lo langazman nasyonal, en keksoz ki'n vin dan medya, dan nouvel resaman, se partisipasyon zenn dan politik. Nou ti tann Komisyon Eleksyon pe dir, be ou konnen bann dimoun, bann zenn ki pe al vote pour premye fwa, zot pa pe vin devan pour anrezistre. E la ti konmans en kanpanny kot bann parti politik avek tou bann dimoun fer bann diferan kanpanny pour fer bann zenn enterese vin dan politik. Ou ti soke pour tande pour dir zenn pa pe vin devan pour anrezistre? Aktyelman, mon pa soke. E mon pou al drwa si annan dimoun ki pe soke pour war zenn pa pe enterese avek politik. Akoz sa? Letan ou pe gete, premyerman, nou bezwen demann nou lekor kwa sa politik. OK? Eski zenn pe konnen kwa sa politik? Ou eski mon sorti dan en fanmir ki siport en parti, mon ganny andoktrinen dan sa parti, mon fanmir ganny andoktrinen dan sa parti, e mon devret pe vot pour sa parti? Ouswa eski si mon pa vot pour sa parti demen, mon pe ganny met deor? Ouswa mon pe dir, i annan enpresyon, ouswa sa parti ki la i popiler, mon bezwen swiv sa ki sa parti pe fer, me napa sa ledikasyon otour sa size politik li menm. Politik i en size ki devret pe ganny montre dan lekol, OK? Pa politik partizan, me sa size politik li menm. Ki demen i a fer ki letan en zenn i ganny 18 an, i a konnen mon pe vot pour sa parti, akoz mon anvi vot pour sa parti, baze lo son manifesto, baze lo son plan, e mon kapab relate avek sa bann dimoun ki dan sa parti, ouswa avek sa plan sa parti li menm. Me pa zis dir, be OK, mon pe vot pour sa parti, akoz sa parti popiler, sa parti laba i koz byen, sa parti laba in donn mwan keksoz, ou konpran? Nou bezwen konnen kwa sa politik e akoz zenn i anvi vote. E aktyelman, right now, rezon akoz nou pe war zenn pa pe vin devan, se akoz zot pa pe kapab relate avek sa bann parti ki la. Malerezman, konman? I en problenm, eski nou bezwen plis zenn dan politik. Nou bezwen annan zenn dimoun dan politik. Bokou fwa letan ou pe get bann politisyen, petet i annan ki ava ofanse, i bann politisyen ki vye, ki napa bokou lannen. Laspirasyon ki zot ti annan pour sa letan ki zot ti pe lager, ouswa ki zot ti pe vin devan, avek laspirasyon zenn konmela i diferan, wa. E i annan zenn ki letan zot pe get en keksoz pe ale, zot dir, be mon pa enterese ek politik akoz mon pa pe war ki mon pou gannyen ladan, mon pa pe war nanryen pour mwan. San realize ki sa i zot drwa pour zot vote, e se atraver sa ki zot pe kontribye dan devlopman zot pei. Savedir, se parti politik ki devret sanz zot mesaz, oubyen i devret annan nouvo veni pour pran sa group zenn, mon mazinen pour kapab level the playing field, parey nou dir, i devret annan plis zenn ki pe angaze dan politik. OK, petet, mon pa konnen, why not, kree en nouvo parti ki annan bann zenn profesyonnel ladan ki a vin devan. Me pa neseserman pe sorti dan sa bann parti ki la, ki nou war, petet mon mazinen annan de a trwa gro parti la aktyelman dan pei. Me i ava annan en group zenn ki zot mesaz ava diferan, zot lide ava diferan, e zot fason fer ava diferan. OK, i ava diferan avek sa ki nou pe ganny war, nou pe ganny ofer toulezour, nou pe tande. Ki mon kapab dir ou en gran porsyon lazenes Seselwa, e mon mazinen kapab dimoun osi ki middle age, pa pe kapab relate avek sa ki bann parti politik pe ofer. Ou'n koz lo sa kote ledikasyon, dir, OK, kekfwa se Minister Ledikasyon ki devret pran sa kote ledikasyon politik, me selman dan lavi toulezour, lekel ki pou mobilize, lekel ki pou dirize, lekel ki pou konmans sa konversasyon petet? E mon mazinen petet i devret, why not, biro Komisyon Eleksyon, i a vin en progranm anba zot, mon pa konn zot manda vreman, me selman i kapab petet vin en progranm anba zot, kot zot pe edik, pa selman lapopilasyon, me zot fer de fason ki zot kapab edik lazenes osi, espesyalman bann first time voters. Konpran mwan, lo ki zot devwar, akoz zot merit vote, e fer li de fason ki pli atiran, ki pou vreman dir, bon, OK, mwan konman en zenn, mon santi mon devret al vote. E pour sa rezon, pour sa rezon, pour sa rezon. Pa akoz mon pe ganny en pti zafer laba, pa akoz mon pe ganny forse, me akoz mon anvi vote, e mon konnen pourkwa e akoz mon pe vote. Anmenn mwan lo en lot pwen, loportinite pour zenn. Nou, Sesel, nou konnen, nou en pei tre avanse, i annan ta loportinite pour bann zenn lo tou nivo, pour zot kapab devlope, epanouir, e nou konnen i annan kantite zenn ki sezi sa bann loportinite, letan nou gete, an term sans pour bann zenn, loportinite, bann polisi ki an plas. Ou santi i annan serten keksoz kekfwa ki nou pe neglize oubyen en sekter ki kekfwa nou pa pe met lanfaz lo la? Loportinite pour zenn i annan. OK? I annan en ta loportinite pour zenn. Zenn ki anvi bouze, zenn ki anvi fer keksoz arive, loportinite i la. Me selman i annan sa pti group zenn ki bezwen ou pou tyonbo zot lanmen pour zot kapab bouze, ou konpran mwan? E la kot nou war i annan problenm. Akoz i annan bokou zenn ki parey mwan petet pou vin devan pou dir, be OK, mon konnen mon bezwen al laba, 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 mon ganny sa keksoz ki la, ouswa pour mon al ganny sa lenformasyon. Me selman i annan sa zenn osi ki pe war li difisil akoz i pa pe konnen kote i pou ale. E loportinite lekel ki kree, se petet atraver bann polisi ki annan an plas, me parfwa i annan polisi ki dir ou koumsa, mon met sa devan ou pou ganny sa, me selman lanvironnman ki pe ganny kree, i pe anpes ou atenn sa lobzektif ouswa ariv kot ou devret arive. Alors, mon mazinen petet malgre i annan polisi an plas ki pe kree serten loportinite, me i osi annan baryer ki sa polisi pe kree, ouswa sa lanvironnman pe kree pour ou kapab atenn ou lobzektif konman en zenn. E ki mannyer nou, ki ou sizere, ki mannyer nou remedye sa? Ki ou sizesyon? Pati, nou bezwen et fran, nou bezwen et realistik. Nou pa kapab, malgre i annan dimoun vreman ki edike, ki annan leksperyans dan gouvernman, ouswa ki dan nenport ki sekter zot ladan, zot konnen ki zot pe fer, nou pa pe challenge sa nou. Nou pe dir ki letan nou pe fer en keksoz pour lazenes, nou bezwen konsilte lazenes. OK, konsilte zenn. Ou pa kapab fer keksoz pour nou, selman nou pa ganny involve ladan. Savedir ou pe fer pour zot. Ou ganny mwan? So nou bezwen, letan nou pe fer keksoz, pran konsiderasyon zenn. E konnen ki nou laspirasyon, ki nou vizyon. Akoz alafen di zour, letan nou pe get 10 an disi, se lazenes ki pe monte, ki pou pran larelev ek pei, ou konpran? So nou pa pe kapab fer keksoz ki demen pou annan en lenpak lo sa group dimoun ki pou pran larelev pei pour mont avek. Nou bezwen fer li an konsiltasyon avek lazenes, se parey mon'n dir, kitfwa platform ki ava ganny kree, si vreman i ganny kree, ouswa si Lasanble Lazenes i ganny revwar, kapab ede pour remedye sa. Sinon, nou pou bezwen rod fason pour nou kapab travay pli pros avek nou bann zenn. Bann zenn ki edike, alafen di zour, ledikasyon i pa zis annan en degre, annan en diplonm, annan en sertifika, i annan zenn ki deor laba, pa neseserman al lekol, me selman pe kiltiv bokou bann keksoz, bann prodwi lokal, ki pe fer tre byen. I annan zenn ki'n kit lekol, in al lapes, pe anmenn bokou pwason pour nou manze ozordi. I annan zenn ki pe fer biznes ki napa sa kalifikasyon dan son lanmen, me selman i pe fer tre byen an term finans. Alors, nou devret pran konsiderasyon osi sa bann zenn. Ou pe dir valoriz tou zenn Seselwa. Valoriz tou zenn, pe enport ki sekter, pe enport kot ou sorti, pe enport ou kalifikasyon, pe enport ou leksperyans. E Trevor, avan nou terminen, mon konnen i annan bokou zenn ki pe ekout ou, parey nou dir, i en pe difisil kekfwa pour zot vin devan, i fasil kekfwa pour asiz deryer keyboard pour tipe, pour met keksoz lo Facebook, me selman an term partisipasyon, langazman, ki konsey ou pou donn bann zenn, ou ki toultan de lavan, ou ki devan, ou ki pe lead, dan rol leadership parey nou dir? Petet mwan en konsey ki mon ti ava donn nou bann zenn, se si nou pe war li difisil parfwa pour nou atenn nou lobzektif, nou bezwen sanz larout, OK? Malgre petet nou pou dir i annan serten polisi ouswa serten, sa lanvironnman i la, me selman nou pa pe kapab access sa ki nou devret access. Nou devret kree nou prop loportinite e fer li dan en fason ki nou pe anmenn lezot zenn on board osi, pour lezot zenn kapab benefisye. Ou konfyan selman i kapab annan sa sanzman? Definitivman, definitivman. Mon konfidan ki pou annan en sanzman an term lafason ki mannyer lazenes pe ganny trete dan Sesel. OK. Trevor, mon byen apresye. Mersi bokou pour fer letan pour vin koz avek nou. Mersi. Size ki mon konnen ou tre pasyonnen avek, pour mobiliz bann zenn, e si ou parey nou dir ou en zenn tre angaze. Alors, mersi bokou pour fer letan. Mersi. E vwala, se la osi ki nou termin sa enn size. Ozordi nou ti pe koz lazenes e zot langazman lo nivo nasyonal. Nou envite sete Trevor Louise, e an se moman pe fer son letid lalwa. Trevor, nou rapel li dan Stand Up, Step Up Seychelles, ki sa lannen i selebre 4 an, e i osi angaze avek CEPS, i en manm board, i osi en manm Global Shapers, e parey nou dir, bokou langazman lo nivo nasyonal ensi ki enternasyonal. Mon swete sa enn size in enteres ou. Nou pou rezwenn semenn prosenn menm ler pour en lot progranm dan Tet a Tet. Alors, fer sir ou gard sa randevou. Ziska ki nou rezwenn, port byen e bonn kontinyasyon lo SBC.